kasih, bersama kita akan memulai ibadah ini dan kita sucikan dengan pengakuan pertolongan kita adalah di dalam nama Tuhan, pencipta langit dan bumi, yang senantiasa setia dan tidak pernah meninggalkan perbuatan tangannya. Kasih karunia dan damai sejahtera dari Allah Bapa kita dan dari Tuhan Yesus Kristus kiranya beserta saudara sekalian. Amin. Dan beserta saudara. Bapak Ibu silakan duduk kembali. Jemaat terkasih, selama hidup di dunia, orang beriman berada dalam dua kondisi yang beririsan. Keadaan sebagai manusia daging yang masih berjumpa dengan keinginan-keinginannya, namun juga keadaan sebagai manusia rohani yang sudah diselamatkan Tuhan. Kontradiksi antara keinginan daging dan keinginan roh ini menempatkan orang beriman dalam posisi untuk menentukan sikapnya. Inilah perjuangan iman yang sesungguhnya, yakni ketika orang beriman harus memilih kepada sisi mana ia mencondongkan hidupnya. Demikianlah Esau mengorbankan sesuatu yang rohani, yakni hak kesulungan, dengan sekedar sup kacang merah. Sebagaimana terdapat dalam kitab Kejadian 25 ayat 19 sampai 34. Demikian, inilah riwayat keturunan Ishak anak Abraham. Abraham memperanakan Ishak dan Ishak berumur 40 tahun. Ketika Laban orang Aram itu diambilnya menjadi istrinya, berdoalah Ishak kepada Tuhan untuk istrinya, sebab istrinya itu mandul. Tuhan mengabulkan doanya sehingga Ribka istrinya itu mengandung. Tetapi anak-anaknya bertolak-tolakan di dalam rahimnya, dan ia berkata, "Jika demikian halnya, mengapa aku hidup?" Dan ia pergi meminta petunjuk kepada Tuhan. Firman Tuhan kepadanya, "Dua bangsa ada dalam kandunganmu, dan dua suku bangsa akan berpencar dari dalam rahimmu. Suku bangsa yang satu akan lebih kuat dari yang lain, dan anak yang tua akan menjadi hamba kepada yang muda." Setelah genap harinya untuk bersalin, memang anak kembar yang di dalam kandungannya. Keluarlah yang pertama, warnanya merah, seluruh tubuhnya seperti jubah berbulu. Sebab itu ia dinamai Esau. Sesudah itu keluarlah adiknya, tangannya memegang tumit Esau, sebab itu ia dinamai Yakub. Ishak berumur 60 tahun pada waktu mereka lahir. Lalu bertambah besarlah kedua anak itu. Esau menjadi seorang yang pandai berburu, seorang yang suka tinggal di padang, tetapi Yakub adalah seorang yang tenang, yang suka tinggal di kemah. Ishak sayang kepada Esau sebab ia suka makan daging buruan, tetapi Ribka kasih kepada Yakub. Pada suatu kali Yakub sedang memasak sesuatu, lalu datanglah Esau dengan lelah dari padang. Kata Esau kepada Yakub, "Berikanlah kiranya aku menghirup sedikit dari yang merah-merah itu, karena aku lelah." Itulah sebabnya namanya disebut Edom. Tetapi kata Yakub, "Jualah dahulu kepadaku hak kesulunganmu." Sahut Esau, "Sebentar lagi aku akan mati. Apakah gunanya bagiku hak kesulungan itu?" Kata Yakub, "Bersumpahlah dahulu kepadaku." Maka
Bersumpahlah ia kepada Yakub dan dijualnyalah hak kesulungannya kepadanya. Lalu Yakub memberikan roti dan masakan kacang merah itu kepada Esau. Ia makan dan minum, lalu berdiri dan pergi. Demikianlah Esau memandang ringan hak kesulungan itu. Marilah kita menanggapinya dengan menyanyikan Mazmur 119 ayat 105 sampai 112 bersahutan.
Marilah menghayati cinta kasih Tuhan melalui pembacaan surat Roma 8 ayat 1 sampai 11. Roma 8 ayat 1 sampai 11. Demikian firman Tuhan. Hidup oleh Roh. Demikianlah sekarang tidak ada penghukuman bagi mereka yang ada di dalam Kristus Yesus. Roh yang memberi hidup telah memerdekakan kamu dalam Kristus dari hukum dosa dan hukum maut. Sebab apa yang tidak mungkin dilakukan hukum Taurat karena tidak berdaya oleh daging, telah dilakukan oleh Allah. Dengan jalan mengutus anaknya sendiri dalam daging yang serupa dengan daging yang dikuasai dosa, karena dosa ia telah menjatuhkan hukuman atas dosa di dalam daging, supaya tuntutan hukum Taurat digenapi di dalam kita yang tidak hidup menurut daging, tetapi menurut Roh. Sebab mereka yang hidup menurut daging memikirkan hal-hal yang dari daging. Mereka yang hidup menurut Roh memikirkan hal-hal yang dari Roh. Karena keinginan daging adalah maut, tetapi keinginan Roh adalah hidup dan damai sejahtera. Sebab keinginan daging adalah perseteruan terhadap Allah, karena ia tidak takluk kepada hukum Allah. Hal ini memang tidak mungkin baginya. Mereka yang hidup dalam daging tidak mungkin berkenan kepada Allah. Tetapi kamu tidak hidup dalam daging, melainkan dalam Roh, jika memang Roh Allah diam di dalam kamu. Tetapi jika orang tidak memiliki Roh Kristus, ia bukan milik Kristus. Tetapi jika Kristus ada di dalam kamu, maka tubuh memang mati karena dosa, tetapi Roh adalah kehidupan oleh karena kebenaran. Dan jika Roh Dia yang telah membangkitkan Yesus dari antara orang mati diam di dalam kamu, maka Ia yang telah membangkitkan Kristus Yesus dari antara orang mati akan menghidupkan juga tubuhmu yang fana itu oleh Roh-Nya yang diam di dalam kamu. Manifestasi kehidupan di dalam daging dan hidup di dalam Roh sangatlah jelas. Permusuhan dan dendam, sikap egois dan menang sendiri tidak dapat diperdamaikan dengan cinta kasih, murah hati, dan kesabaran. Hiduplah dalam kasih, maka kita akan hidup. Bukankah perbuatan daging telah disalibkan bersama dengan kematiannya? Mari kita hening sejenak. Cukup, marilah kita menyesali dosa dengan menyanyikan Kidung Jemaat 39 bait 1 dan 2. Ku diberi belas kasihan. Belas kasihan
dan saudara terkasih, kita akan menerima berita anugerah setelah kita mengakui segala dosa di hadapan Tuhan. Allah yang penuh kasih berkenan menyatakan anugerahnya kepada kita, seperti tertulis dalam Yohanes 14 ayat 26 sampai dengan 27. Demikian sabda Tuhan. Tetapi penghibur, yaitu Roh Kudus, yang akan diutus oleh Bapa dalam namaku, dialah yang akan mengajarkan segala sesuatu kepadamu dan akan mengingatkan kamu akan semua yang telah kukatakan kepadamu. Damai sejahtera kutinggalkan bagimu, damai sejahteraku kuberikan kepadamu, dan apa yang kuberikan tidak seperti yang diberikan oleh dunia kepadamu. Janganlah gelisah dan gentar hatimu. Demikianlah berita anugerah dari Tuhan. Salam damai. Salam damai. Enggak dilakukan, Bang. Oh, saya pikir tidak. Nggih. Kula pikir dinyanyikan. Salam damai. Nggih. Bapak Ibu, marilah kita mensyukuri anugerah Allah dengan Kidung Jemaat nomor 389, bait 1 sampai 3. Bapak Ibu, saudara terkasih, kita akan menyiapkan diri kita untuk kita masuk dalam doa syafaat. Mari kita berdoa. Allah yang Maha Kasih, yang kami kenal dan kami sembah di dalam nama Tuhan kami Yesus Kristus, kembali pada siang hari ini, kami segenap jemaat GKJ Wirosari, Pepantan Keropak khususnya, menghadap Tuhan dengan penuh ucapan syukur. Bersyukur atas kekuatan, kesehatan, damai sejahtera, keselamatan, penghiburan, berkat-berkat Tuhan yang boleh kami rasakan sampai dengan detik hari ini, sehingga kami boleh mengucap syukur kepada Tuhan pada hari pemberhentian ini, hari Ahad, di mana kami berkumpul bersama dengan teman-teman seiman di Pepantan Keropak ini untuk memuji dan membesarkan nama Tuhan. Terima kasih ya Yesus. Kami berdoa bagi jemaat Tuhan di tempat ini. Dalam segala keberadaan hidupnya Tuhan memberkati, dalam segala pekerjaannya Tuhan memberkati, baik itu sebagai pegawai swasta, baik itu sebagai petani, pedagang, dan usaha-usaha yang lain, pekerjaan-pekerjaan yang lain, Tuhan memberkati. Dan pada saat ini ya Bapak, kami berdoa juga untuk Ibu Pariem, Ibu Parni yang dalam masa pemulihan setelah sakit. Kami juga berdoa bagi Mbah Sami yang sudah sepuh kondisi tubuhnya, biarlah dengan didampingi oleh anak terkasih dan juga kerabat-kerabat, saudara-saudara terkasih, dan juga
untuk Bapak Karto di Purwokardi, Paduka inggih berkahi. Juga di masa yang sudah sepuh ini, usianya Tuhan memberikan kekuatan, penghiburan, semangat, sekalipun di masa yang sudah sepuh ini, rambut yang sudah memutih, tubuh yang sudah tidak kuat lagi, tetapi kami yakin dan percaya bahwa Tuhan tidak akan pernah meninggalkan saudara-saudara kami terkasih, Bapak Ibu terkasih ini dalam usia yang sudah senja. Tuhan akan senantiasa melingkupi, Tuhan akan senantiasa memberikan kekuatan, damai, sejahteramu, senantiasa ada bersama Bapak Ibu, Mbak Sami, lan ugi Bapak Karto di Purwokardi menika. Ugi kalian Mbak Rasmi, kawula ndedonga ing pundi kala wingi menika dawah, lan sakmangke wonten ing mangsa pemulihan ugi Paduka berkahi, satema lumantar sedaya menapa ingkang katamakaken saged ndadosaken sarana kangge pulih kesehatan para sederek-sederek kawula kinasih, Ibu Pariem, Ibu Parni, Mbah Sami, Bapak Karto di Purwokardi, Mbah Rasmi ingkang kinasih. Matur sembah nuwun Duh Gusti, dene sakmangke kawula ugi ndedonga tumrap anak-anak kawula, putu-putu kawula sedayanipun, Paduka berkahi wonten ing tumbuh kembangipun. Paduka paring kesehatan kegiatan, ketekunan, anggenipun sinau saking papan pasinaon mbok pilih wonten ingkang playgroup, TK, SD, SMP, sampun kuliah nyambut damel. Paduka berkahi sedaya anak-anak kawula, putu-putu kawula saged tuwuh berkembang dados lare-lare ingkang asih dumateng Paduka, nggadahi katresnan dumateng sesami lan ugi tansah ngabekti dhateng tiyang sepuhipun. Saged ginakaken wekdal-wekdalipun kangge kegiatan-kegiatan ingkang positif lan ing mangkenipun saged nggayuh menapa ingkang dados cita-citanipun. Paduka berkahi sedaya menapa ingkang dipun upati dening brayat kangge kapetahan anak-anak kawula sae ingkang sekolah, ingkang sampun nyambut damel ugi Paduka berkahi kanthi semangat ingkang tasih nenggo pandamelan ingkang enggal mbok pilih Paduka ugi berkahi kanthi kesabaran. Matur sembah nuwun Duh Gusti, ing titi wanci menika kawula ugi ndedonga dhateng bangsa lan negari kawula Indonesia. Negari kawula ingkang kawula tresnani. Paduka berkahi pemimpin negari kawula saking pusat ngantos pedusunan daerah, pelosok daerah, RT RW, pamong dusun sedayanipun. Paduka berkahi satema saestu saged ngayahi menapa ingkang dados amanah saking Gusti menika kanthi saestu prayogi ajri asih namung dumateng Paduka. Satema menapa ingkang sampun karancang program-program pembangunan menika saged kasembadan kanthi berkah pitulungan saking Paduka. Matur sembah nuwun Duh Gusti, pangibadah ing titi wanci menika kawula pasrahaken wetah kawilujenganipun namung wonten ing pangos Paduka. Nyuwun sih pangapunten dhateng sedaya kalepatan kekirangan dosa kawula. Wonten ing Sang Kristus kawula sampun ndedonga lan ngucap syukur. Amin. Marilah kita mengucapkan syukur atas kemurahan Allah melalui persembahan yang kita kumpulkan bersama. Marilah kita mengingat sabda Tuhan dalam Roma 12 ayat yang ke-1. Karena itu, saudara-saudara, demi kemurahan Allah aku menasihatkan kamu, supaya kamu mempersembahkan tubuhmu sebagai persembahan yang hidup, yang kudus, dan yang berkenan kepada Allah. Itu adalah ibadahmu yang sejati. Kidung Jemaat 299. Bersyukurlah kepada Tuhan menjadi pujian persembahan. Bersyukur kepada Tuhan, bersyukur kepada Tuhan, sebab Ia baik. Bersyukur kepada Tuhan.
Mari Bapak Ibu kita bangkit berdiri untuk berdoa. Puji dan syukur kami haturkan kepadamu ya Allah. Pada siang hari ini Engkau tuntun dari rumah kami masing-masing sampai di tempat ibadah ini dalam keadaan sehat dan selamat. Tuhan, kami juga sudah mempersiapkan persembahan kami dari rumah kami masing-masing yang mungkin hanya sebagian kecil dari rezeki yang Tuhan berikan kepada kami. Kiranya Tuhan berkati, Tuhan sucikan persembahan ini Tuhan, sehingga bisa berguna dan bermanfaat bagi pembangunan jemaat-Mu yang ada di Pepandan Kropak ini Tuhan. Tak lupa kami juga berdoa untuk Ibu Neti yang sebentar lagi akan menyampaikan firman-Mu. Kiranya Tuhan hadir di tengah-tengah kami dan kami bisa mendengarkan, melakukan apa yang Tuhan perintahkan dan menjauhi apa yang Tuhan larang. Semoga kami bisa saling mengasihi satu sama lain. Tuhan, ibadah siang ini Tuhan, dari awal, pertengahan, hingga akhir hanya kami serahkan dalam tangan kuasa-Mu. Ampuni segala dosa dan kesalahan kami Tuhan. Hanya di dalam nama Tuhan kami Yesus Kristus, Juru Selamat kami yang hidup, kami berdoa dan mengucap syukur. Haleluya. Amin. Ya, Bapak Ibu dipersilakan duduk kembali. Bapak Ibu dan saudara terkasih, kita akan bersama membaca dan merenungkan kebenaran firman Tuhan dari Injil Matius pasal 13 ayat 1 sampai 9, bagian yang pertama. Terus bagian kedua itu ayat 18 sampai dengan 23. Ya, ada dua bagian yang akan kita baca bersama Bapak Ibu. Saya akan membacakan dari Matius pasal 13 ayat 1 sampai 9. Perumpamaan tentang seorang penabur. Pada hari itu keluarlah Yesus dari rumah itu dan duduk di tepi danau. Maka datanglah orang banyak berbondong-bondong lalu mengerumuni dia, sehingga ia naik ke perahu dan duduk di situ. Sedangkan orang banyak semuanya berdiri di pantai. Dan ia mengucapkan banyak hal dalam perumpamaan kepada mereka. Katanya, adalah seorang penabur keluar untuk menabur. Pada waktu ia menabur, sebagian benih itu jatuh di pinggir jalan. Lalu datanglah burung dan memakannya sampai habis. Sebagian jatuh di tanah yang berbatu-batu, yang tidak banyak tanahnya. Lalu benih itu pun segera tumbuh karena tanahnya tipis. Tetapi sesudah matahari terbit, layulah ia dan menjadi kering karena tidak berakar. Sebagian lagi jatuh di tengah semak duri. Lalu makin besarlah semak itu dan menghimpitnya sampai mati. Dan sebagian jatuh di tanah yang baik lalu berbuah. Ada yang 100 kali lipat, ada yang 60 kali lipat, ada yang 30 kali lipat. Siapa bertelinga, hendaklah ia mendengar. Bagian yang kedua, 18 sampai 23. Sesudah itu dengarlah arti perumpamaan penabur itu. Kepada setiap orang yang mendengar tentang kerajaan sorga, tetapi tidak mengertinya, datanglah si jahat dan merampas yang ditaburkan dalam hati orang itu. Itulah benih yang ditaburkan di pinggir jalan. Benih yang ditaburkan di tanah yang berbatu-batu ialah orang yang mendengar firman itu, segera menerimanya dengan gembira, tetapi ia tidak berakar dan tahan sebentar saja. Apabila datang penindasan atau penganiayaan karena firman itu, orang itu pun segera murtad. Yang ditaburkan di tengah semak duri ialah orang yang mendengar firman itu, lalu kekhawatiran dunia ini dan tipu daya kekayaan menghimpit
firman itu sehingga tidak berbuah. Yang ditaburkan di tanah yang baik ialah orang yang mendengar firman itu dan mengerti, dan karena itu ia berbuah. Ada yang 100 kali lipat, ada yang 60 kali lipat, ada yang 30 kali lipat. Demikian pembacaan firman Tuhan. Berbahagialah orang yang mendengarkan sabda Tuhan dan tekun melakukannya. Haleluya. Bapak Ibu, saudara-saudara terkasih, saya senang sekali ada di tempat ini. Nggih, kula remen Bapak Ibu wonten pepantan Kropak nggih GKJ Wirosari. Ini kali kedua saya ke sini. Sebelumnya saya dengan para pendeta nggih nalika saderengipun Covid nggih pertemuan pendeta nggih wonten pepantan Kropak menika. Mila kala wingi pas wonten tukar mimbar jadwal, tukar mimbar klasis, mboten ateges kula beto mimbare terus kula ganti teng mriki. Kula nggih mboten kiat Bapak Ibu mesti beto engkel mangke kula. Wah, duit meneh. Wah, gitu. Maksudnya ndak kuat gitu loh. Tukar pelayanan mimbar. Karena saya melayani di mimbar nggih GKJ Wirosari. Jadwale kula teng GKJ Wirosari. Kula nyuwun Pak Agung, saya tak minta di pepantan aja. Lah teng induk niku kan kula pun kenal kalih tiyang-tiyang inggih mboten sedaya ning kan kegiatan klasis mesti panggih kalian piyayi-piyayi menika kan. Menawi wonten pepantan kan awis-awis kula panggih panjenengan sedaya. Nggih ta Bapak Ibu? Mbak Putri, Mbak Kakung. Nah, mila kula milih wonten pepantan mawon. Mangke saged panggihan kalih Mbak Putri, Mbak Kakung ingkang pengalamanipun luar biasa. Ya. Menika kalau wonten Pak Mbah Wagio nggih cerita-cerita di belakang wes luar biasa. Nggih Bapak Ibu, ambak pun sepuh ngene tasih purun diagem Gusti. Lah niki sing nem-nem niki dos pundi? Dalem? Oh dereng nggih, mangke lak Gusti makarya srana Roh Suci, wah niku mboten badhe selak meleh. Tapi nggih kula purun. Ha, ngoten. Nggih, mosok sing sepuh-sepuh terus sing mimpin, nggih ta? Nggih, mangke sing iki nem-nem iki ada satu di depan kaos putih, nggih Mas. Yang di belakang itu ada banyak itu, nggih. Nggih, Bapak Ibu, kali kedua terima kasih saya boleh sampai di sini dengan suami saya. Tadi memang kula nggasihi Bapak Ibu amargi kan pun dangu sanget mboten mriki makin ndak kesasar. Kula malah telat kan isin, pendeta rek telat. Ngongkon wargane aja telat nek pendetane telat. Selak mulih mangke. Kula nggih pun kebablasan dugi pun tuko. Perasaanku iki ora lewat jalan elek iki kula ngoten. Lho kok iki piye to terus kula tanglet kalian mbak-mbak. Oh, Bu kebablasan. Oh ya kebablasan. Akhirnya kula wangsul mriki, oh ya disinilah. Nggih, gerejane primpen nggih Bapak Ibu nggih, ayem, tentrem. Nggih, kula ngraoske mlebet niku dah enake gerejane ya gitu. Adem ayem ngoten niku wonten niku to taneman napa niku? Beringin anu nggih, napa niki? Mboten niku sing ijo niku napa namine? Cemara. Nggih. Mboten Natalan tapi Natalan terus nggih Bapak Ibu, hebat Kropak niki ya. Niku Natalane tesih. Lah niku tesih wonten anu pohone, pendhita Natalan panjenengan nggih. Nggih, Bapak Ibu, ing titi wanci menika kula campur-campur nggih basane. Karena terbiasa di Grobogan Jawa terus khotbane.
Wau nggih Indonesia Bapak Ibu, tapi gandeng wonten pepantan menika kathahipun ingkang sepuh-sepuh. Dadose menawi kula hantam bahasa Indonesia mangke waduh kualat ya. Nggih kula pitados panjenengan menika sami wasis sampun pono kalian pangandikanipun Gusti. Nggih. Lah kula dereng lair jenengan pun lair kok. Kula tesih teng tanduran niku jenengan pun maos kitab suci. Nah, kula kan tesih sinau ngoten nggih. Nggih Bapak Ibu. Judul khotbah saat ini itu keinginan roh versus keinginan daging. Nah, versus niku kan biasanya kan dipakai ketika ada pertandingan ngoten nggih. Pertandingan. Kalau wingi pertandingan sepak bola pundi, tapi Asia Indonesia mboten siyos nggih. Berduka dunia sepak bola tidak jadi bertanding di Indonesia. Gala apa itu? U23 nggih. Ya, yang mas-mas muda-muda tuh yang tahu tuh di belakang. Gagal maning gitu kan. Tapi oke lah itu enggak apa-apa. Tapi sekarang Bapak Ibu kita akan membahas tentang keinginan roh melawan versus itu melawan Bapak Ibu. Bahasa sehari-harinya. Kalau versus kan Mbak Putri Mbak Kakung ki versus ki apa gitu kan. Melawan keinginan roh, melawan keinginan daging. Nah, niku. Keinginan roh iki sing kaya apa? Keinginan daging apa daging sing didol ning pasar kae. Daging. Oke, Bapak Ibu, tadi di kitab Roma itu sudah dituliskan. Tadi pembacaan demi pembacaan itu di kitab Roma itu digambarkan. Sekarang kita akan membahas satu-satu nggih Bapak Ibu. Sederek kinase apa tuh keinginan roh itu. Lajeng mangke keinginan daging. Pepengenan roh kalian pepengenan daging niku bentene pundi to? Ngoten lho. Perbedaannya di mana? Nanti panjenengan bisa ngeraos-ngeraosaken ngrenung piyambak. Lajeng mangke milih piyambak. Mboten kula sing milihke. Nggih, mboten majelis sing milihke. Panjenengan piyambak ingkang milih. Ngoten nggih. Bapak Ibu yang pertama itu keinginan roh sak mangke. Kenapa kok disebut keinginan roh? Karena itu adalah keinginan roh, niku kan rohnya ageng R-nya. R-nya besar, tidak kecil. Berarti itu adalah rohnya sinten Bapak Ibu? Rohe Gusti. Nah, mboten roh-roh pepeteng wonten ing jagat menika. Rohipun Gusti. Keinginan roh berarti kalau rohnya besar itu Allah. Berarti keinginannya Allah, pepengenanipun Gusti. Napa Bapak Ibu pepengenanipun Gusti? Tadi sudah digambarkan di kitab Roma itu. Keinginan roh itu berarti kan keinginannya Allah. Napa toh? Gitu. Sing dikersake Gusti niku lho, sing kudu ditindakke niku Bapak Ibu singkatnya. Nah, digambarkan di Roma 1 bahwa tidak ada penghukuman bagi mereka yang sudah hidupnya di dalam Kristus. Panjenengan sampun nampi baptisan. Nggih napa mboten? Nggih to? Baptis tahun pinten lah pun supe pusing penting kula pun nderek Gusti Yesus. Mantep nderek Gusti Yesus. Pun lah saknalika Bapak Ibu nalika panjenengan pun baptis dening Pak Pendeta Agung napa sak derengipun Pak Pendeta Agung Pak Romaketo berarti panjenengan sampun dipun paringi rohipun Gusti. Sudah dipimpin rohnya Tuhan. Elok toh Bapak Ibu, jenengan mboten usah mbayar. Lho nggih to, mboten usah tumbas dadak teng peken niku lha ngopo. Namung tumpang tangane Pak Pendeta menika wakilipun Gusti panjenengan sampun nampeni rohipun Gusti. Nah, berarti sak sampunipun dibaptis anak-anak kita menika menawi sidi pengakuan iman nggih tumpang tangan Pak Pendeta. Roh Tuhan ada bersama-sama dengan semua warga wonten ing GKJ Wirosari Pepatan Keropak mliginipun. Berarti menawi sampun dipun baptis berarti kedah nindakaken kersanipun sinten? Nggih Gusti. Mboten pepengenan daging, pepengenanipun menungso. Pepengenan daging nggih niku pepengenanipun menungso, keinginan manusia ini selalu berlawanan dengan kehendak Tuhan. Mila disebat
keinginan daging. Aku pengen iki, ning Gusti no. Nah, tidak, ora, aku ra gelem sing kae. Tapi asring menungso menika memuaskan hawa nepsunipun, alas pokoke ngene. Gusti ra ketok kok. Nah, ngeten to kata-kata tiyang derek Gusti Yesus, tapi oh Tuhan tidak kelihatan, Tuhan tidak di sini, tidak ada Tuhan, Tuhan tidak tahu apa yang kita lakukan. Santai aja bro, gitu kan. Napa leres ngoten Bapak Ibu? Gusti mirsani menapa ingkang dipun tindakaken dening umatipun. Sekalipun panjenengan melakukan itu ditutupi tudung, delik ning di Gusti pirsa. Lah mana kita mawon Gusti pirsa kok. Dereng ditindakke namung nembe ngrancang mawon Gusti sampun pirsa. Oh iki elek, iki ala iki ya, hati-hati. Nah, ngoten niku. Kadang pun emutaken dening Gusti. Nah, ngoten niku. Nggih, Bapak Ibu, keinginan roh, keinginan Tuhan, berarti kita melakukan apa yang menjadi kehendak Tuhan. Dan ketika melakukan keinginan Tuhan, di kitab Roma itu berarti orang itu akan memiliki hidup yang penuh damai, sejahtera. Kebak kalian tentrem rahayu, ndak nggih to? Ndak nggih to Bapak Ibu nalika ngepenke pangandikanipun Gusti gesangipun tentrem rahayu? 50-50 Bu. Separuh-separuh. Kadang ya ono senenge, kadang ya ono ora senenge. Gitu kan. Tadi saya bergumul dengan Bu Siti kan. Saya baru tahu kalau Bu Siti ternyata nggih tidak dari kecil ya. Tapi bersyukur tetap setia sampai sekarang. Sampai selamanya. Ngaten nggih Bu Siti. Amin. Ngaten nggih. Nggih. Uripe kebak kalian katentreman karahayon. Tapi mboten ateges kalih saking naminipun momotan gesang. Naminipun tiyang gesang kan? Naminipun tiyang gesang mboten kalih saking naminipun momotan. Momotan menapa kemawon? Ngantos sak mangke tasih karaosaken momotan gesang? Tasih? Masih lah. Selama masih di dunia itu masalah selalu kita hadapi. Tapi selalu ada damai dan sejahtera. Ketok aneh abot, kok kowe iso pelayanan ta? Kowe sik iso nang gereja, kowe sik iso ndedonga. Amargi menapa? Dipimpin kalian rohipun Gusti. Saged ndedonga, memuji, tindak gereja, menawi mboten saged nggih. Menika pakaryanipun Allah Sang Roh. Tapi menawi pepengen daging, elah wegah. Nggih to? Ndonga pira wene ya ora dikabulke Gusti. Sampai kapan ndedonga terus misalipun. Ngoten niku. Aku ora bakal nempe meneh. Ora bakal ngibadah dan lain-lain. Kabeh kok dadi korban. Lah iki piye to ceritane? Aneh ta Bapak Ibu? Manusia itu aneh. Pun diwilujengke Gusti, pun dibirat dosanipun, pun nampi kamardikaning gesang. Nggih to? Sampun dipun birat dosanipun, sampun dipun mardikaaken. Tapi kok boten pitados dhateng pangosipun Gusti. Gusti menika maha kuwaos lho. Momotan menapa ingkang boten wonten marginipun. Tetap wonten marginipun, tetap ada jalan, tapi ketika kita mau dipimpin oleh roh Tuhan, rohnya Tuhan Yesus. Kalau ini kan Paskah pun kita pengeti dinten mikratipun Gusti Yesus sampun mikrat, lajeng sinten ingkang ngancani kita para umat kagunganipun nggih Gusti lumantar roh sucinipun. Kalau wonten ing berita anugerah itu tadi disampaikan, coba saya baca kembali. Tetapi penghibur yaitu Roh Kudus yang akan diutus oleh Bapa dalam namaku, dialah yang akan mengajarkan segala sesuatu kepadamu dan akan mengingatkan kamu akan semua yang telah kukatakan kepadamu. Punemutaken lumantar Roh Suci.
Aja ngene, kudu ngono. Niku roh suci Bapak Ibu ingkang ngemutaken kita. Damai sejahtera ku tinggalkan bagimu, damai sejahtera ku berikan kepadamu, dan apa yang kuberikan tidak seperti yang diberikan oleh dunia kepadamu. Jangan gelisah dan gentar hatimu. Ampun melang-melang atinipun. Awit Gusti menika maha kuwaos. Menapa kemawon saged pun lampahi, saged pun adepi, anggenipun kita saestu purun katuntun dening rohipun Gusti. Nah, menika Bapak Ibu. Rohipun Gusti nglawan keinginan daging, rohipun keinginan daging menika saestu nyeret manungsa dhateng dosa. Nyingkir saking pitedhahipun Gusti. Asring kita sampun mangertosi. Oh iya kudune ngene. Ning lah lampun ungel ning niku. Nggih. Kan derek Gusti Yesus titik madhep mantep nggih Gusti, mboten koma kan Bapak Ibu. Tapi lek tesih wonten koma ning, nah, kalau Mbak Ning gitu cantik ndak apa-apa. Lah niki ninge sik semoyo kalih Gusti. Napa niki tawar-menawar? Mboten Gusti ngeten mawon. Lah ngeten pripun Gusti? Priye to? Gusti kan nggih bingung lho niki pripun? Jenengan niki nyuwune pripun? Pundi? Nah, paringi pitedah. Tresna dhateng sesami, dhateng mengsah ingkang nguya-nguya, ingkang mitenak, saged napa mboten? Tresna dhateng tiyang ingkang nyakiti kita, nguya-nguya kita, mitenak kita. Napa malih Gusti ngandika ndedonga. Doakanlah orang yang menganiaya kamu. Saged Bapak Ibu ndedonga dhateng tiyang ingkang nyakiti kita? Lah kono ben mlebu neraka. Nggih ta? Lah kita kepengin tiyang menika wangsul dhateng kasaenan tapi kita mboten purun ndongaaken. Lajeng pripun? Lho niku kan tugase dhewe Bu, tugase dhewe Pak Pendeta. Nggih, ananging kita kan tunggil kapitadosan. Tunggil warga pasamuan. Didongake. Lah kaya angel, kaya wonge angel tenan. Lah pun ngungel ngoten nggih pun. Sudah selesai lah kita. Nggih, tapi tugas kita mendoakan. Menika gesang ingkang dipun pimpin dening rohipun Gusti. Menawi keinginan daging kamanungsan nggih niku wau wis sugah. Kono tanggungan dhewe dosamu. Nggih leres dipun tanggung piyambak. Tapi tugas kita sebagai warga pasamuan menika silih andongaaken, silih angasihi, silih anresnani, biyantoni mitulung lelan sanes-sanesipun. Menika ingkang endah Bapak Ibu. Lan ingkang baken Bapak Ibu gesang ingkang purun dipimpin dening rohipun Gusti menika sami kalian pangandikanipun Gusti kala wonten ing Matius kala wau. Perumpamaan tentang penabur. Tiang ingkang nyebar winih. Nggih, panjenengan sedaya teng mriki petani nggih sedanten kadosipun nggih. Nggih. Panjenengan tentu mangertosi siti pundi ingkang saged nukulaken winih menika dados tukulan ingkang sae, bebas hama, ngedalaken woh ingkang kathah. Panenipun melimpah. Nggih to, artanipun kathah. Ngoten ya. Nggih, panjenengan pun ngerti niku tanda-tanda ingkang pundi. Nggih to. Lah sakmenika kita sinau saking panganinganipun Gusti. Ingkang pertama Bapak Ibu, benih itu ditaburkan tapi jatuh di pinggir jalan. Tiba teng pinggiring margi Bapak Ibu winih menika. Nggih disebar tapi tibae teng pinggir margi lajeng dipun cucuki dening kalian manuk, kalian peksi. Lah nggih pun ilang. Niku ingkang pertama, ingkang angka kalih winih ingkang dipun sebar tapi tibae menika dhateng tanah ingkang wonten watunipun. Napa saged tukul? Saged napa mboten, Mbah?
Mboten saged. Mongge awit niku kathah watu. Mbok bilih tukul, ananging nalika kenging srengenge nika lajeng alum. Kena matahari dia sudah alum, loyo, layu. Awit menapa Bapak Ibu winih menika mboten ngoyot, tidak berakar. Benten menawi ngoyot mesti tukul sae. Sinangsa wonten srengenge, wonten angin, wonten jawah deres, tetep awit kan ngoyot nyengkrem wonten ing tanah menika, mencengkram. Lah menika wine ingkang tiba wonten ing watu-watu, boten tukul kanthi sae. Tukul ning boten kanthi sae. Alum kenging srengenge. Gesang kita kan nggih ngoten niku to Bapak Ibu menawi boten ngoyo dhateng Sang Kristus, wonten masalah kedhik langsung alum. Imane jenengan alum. Nggih, niku ujung-ujungnya itu Bapak Ibu. Nggih, pertama semangat. Nderek Gusti Yesus diberkahi uripe. Nalika wonten masalah, nderek Gusti kok ngeten to, Bu? Pak. Gusti Yesus menika tansah marasetyakaken tansahnya tunggil kalian kita nalika wonten momotan kedhik mawon Gusti itu tetap ada bersama dengan kita. Immanuel, Allah beserta kita. Gusti tansahnya tunggil kalian umat kagunganipun boten pun tilar, boten pun tinggal lolo. Gusti pirsa manungsa menika boten kiyat ngadepi tantangan gesang. Mila dikirim Roh Suci. Lho sae to Gustine awake dhewe Bapak Ibu. Boten pun tilar piyambakan. Niku. Lah menika kala wini ingkang tiba wonten ing tanah watu-watu. Gesang tukul ning boten kiyat. Lajeng ingkang angka 3 wini ingkang tiba wonten ing tanah ingkang kebak kalian semak duri. Semak eri. Nggih mboten saged tukul sae. Amargi kalah menika wine cilik niku semak durine wageng sanget. Menika nggambaraken nalika gesang kita menika wonten kapriyatosan tantangan gesang nggih menika sangsaya abot mboten sangsaya cedhak kalian Gusti sangsaya nebih. Lajeng dos pundi Bapak Ibu gesangipun tiyang ingkang kados mekaten. Siji durung rampung tambah siji meneh Gusti ngoten niku kan mesti. Nggih. Menika wine ingkang tiba teng lemah ingkang wonten semak durinipun. Sangsaya ageng naminipun momotan gesang wonten ingkang alit wonten ingkang ageng. Ingkang ageng menawi mboten kita mboten nyaket dumateng Gusti nggih sangsaya kelindih kalian momotan kita mboten saged napa-napa. Ngap-ngapan mbok pilih kados-kadose ngoten niku. Nah, ingkang angka sekawan Bapak Ibu wine ingkang tiba teng tanah ingkang sae. Sae menika tegesipun nggih subur, saged ngedalaken woh. Saderengipun ngedalaken woh mestinipun tukul sae. Menawi sampun tukul sae mestine nggih pun dibarengi ngoyot dhateng tanah menika. Fungsi akar napa Bapak Ibu? Fungsine oyot niku napa Bapak Ibu? Panjenengan pirsa, fungsi oyot? Halo anak-anakku yang itu SMA apa sudah lulus ya? Fungsi akar napa? Fungsine oyot napa? Yes. Bener, menyerap makanan. Lah menawi kita ngoyo dateng Sang Kristus nyerep napane? Nyerep nggih pangandikanipun Gusti. Temahan kita mangertosi oh kaya ngene.
Oh, kaya ngono. Waosane kitab suci. Kala wau teng Mazmur kala wau, firman-Mu itu pelita bagi kakiku. Pangandikanipun Gusti menika minangka diyan tumraping gesang kita. Cobi menawi mboten wonten kitab suci, kita mboten saged mangertosi menapa ingkang dados kayektanipun Gusti. Nggih ta? Dalan kita peteng, rasa-rasane peteng. Aku ora iso ndelok dalan. Padahal wonten dalane ning peteng. Soale mboten ngerti kitab suci. Mila tiyang ingkang tipe sekawan, tanah ingkang tipe sekawan ingkang sae menika nggih pangorbananipun nggih ageng. Cobi panjenengan menawi kepengin sitinipun sae dipun apake, dipun olah to, dipun paringi rabuk, paringi pupuk kandang niku ingkang sae, mawerni-werni usaha. Satema menawi mangke pun tanem tukul sae. Cobi menawi tanane mboten panjenengan olah riyen. Nah nggih mboten ngewah. Nggih menika gesangipun menungso. Menawi kepengin dados sitinipun Gusti, kedah pun olah gesang kita, ati kita pun olah. Siap nampeni sabdanipun Gusti, sak mangke dipun renungaken, dipun sinaoni, dipun waos wonten ing dalem, ampun didadoske hiasan teng lemari. Dah Pak Pendetane sowan nuweni, lah Alkitabmu sik anyar to Le? Oh nggih Pak. Coba jopokane rene dibuka sik kelet. Nah, ora tak diwaca. Nah, ngoten to. Jajal niku Pak Pendeta nuweni wonten daleme sepuh-sepuh. Mesti niku lah pun sami risak niku kitab sucine. Nggih Mbah nggih. Amargi napa? Dipun waos teras nyerep pangandikanipun Gusti supados saged ngoyot wonten ing Sang Kristus. Temahan dateng sedaya panggoda menapa kemawon, oh menter. Nggih, tenang bro, saya kuat. Nah, gitu kan? Tenang sih, saya kuat. Napa mawon godaane? Ora, aku ora gelem. Ah, iku nerak pangandikane Gusti kala wau pandonganipun Bu Siti. Nggih to? Kita berupaya untuk tidak lagi berdosa. Amargi napa? Kita sampun pun tebus. Nggih to? Pun nampi kamardikaning manah mboten dipun kuwaosi kalian Pak hukuman meleh. Lah menawi sak mangke didamel dosa, pripun niku menungso niku Bapak Ibu cobi. Ngerti niki salah, klentu, tapi pun terjang alas pokoke. Nah pokoke mangke nembe sadar nalika kepanggih KPK. Kepanggih Pak Polisi. Kepanggih penegak hukum, kepanggih kalian dokter. Nggih to? Pak, panjenengan benjang dahare namung niki nggih. Ampun dahar daging. Pepengenan daging, gitu. Ampun dahar daging riyen nggih, Pak, nggih. Sing didhahar niku daging ingkang wonten ing segara. Berarti napa? Ulam ta Bapak Ibu? Ampun daging mendo napa meleh? Aduh. Tongseng enak ya. Ah, itu satene. Tapi pun dilarang dokter. Pripun? Nah, Bapak niki oh nggih. Lah dugi teng daleme anak mendo niku dijak renang. Pak doktere sowan. Loh, Bapak pun di Mbak teng bature. Bapak nembe niku teng kolam kalian mendo ingkang tesih alit cempe nggih. Loh, lah napa dijak renang? Duh kok yo akal Bapak ya. Niku cempene dijak renang Bapak Ibu. Amargi napa kan dokter kan ngendikane ulam ingkang wonten ing air. Nggih ta teng toya. Mboten ilang akal bapake. Cempene dijak renang.
Doktere namung aduh piyung. Lah iki piye to ceritane pasienku iki? Lho nggih akal. Lajeng mangke terus disembelih. Lah kan pun kenging toya, Pak. Walah yo menungso iki iso wae. Lho niki mboten namung ngapusi dokter lho, tapi nggih ngapusi Gusti. Kan Gusti sampun ngandika, ampun. Mangke supados sehat, panjang umur, saged nenggani putra wayah. Lah sik disenengi putra wayah nek karepe dhewe. Mbah ngoten niku. Wah niku Bu pun angel kandhanane Bu angel. Wonten grebekan nggih wonten Bapak Ibu. Pun dipenging. Ampun jeroan nggih Bu. Niki ibu-ibu lho nggih, mboten bapak-bapak. Niki ganti meleh. Ampun jeroan nggih Bu, nggih dokter, paringi obat. Wangsul jeroan hantam. Aduh. Lah benjange mboten saged mbikak niki. Jari-jarine niki. Oh, Pak, tanganku, Pak. Oh, wingi mangan apa? Oh iya, anu enak. Lah iki piye ta wong iki critane? Lah ngendikane dokter mboten pun estokaken. Ngendikane Gusti mboten pun estokaken. Lajeng dos pundi gesang menika badhe kula lampahi Bapak Ibu para sedherek ingkang kinasih. Nggih. Kala wau contonipun ugi Esau. Esau niku napa? Nuruti pepengenanipun menungso to. Anake Ishak. Padahal sampun wonten jatah hak kesulungan. Lan ugi berkah saking Gusti menika dijolke kalian apa? Sup kacang merah. Esau memandang enteng hak kesulungan Bapak Ibu. Lan ugi berkah saking bapake. Hak kesulungan akhiripun dipun paringaken dhateng Yakub adikipun. Mila kita menika keturunanipun Yakub. Dipun berkahi Yakub boten Esau. Bingahaken ta Bapak Ibu dados tiyang ingkang nurut kalian panganinganipun Gusti, diberkahi Gusti ngantos anak putu Yakub ngantos sak mangke kita. Cobi menawi eyang putrine boten tiyang sepunipun boten nuhoni menapa ingkang dados pepakenipun Gusti, kalau orang tua tidak takut akan Tuhan, gimana anak cucunya? Oh, bapakku yang ngono kok, ora apa-apa. Ibuku yang ngono kok. Mbahku ya ngono, ora apa-apa. Ora apa-apa pripun? Lah kala wingi menika David menika nggih panjenengan mirsani ta? Sinten? Mario Dandi niku ta? Niku tiyang Kristen Bapak Ibu. Tiyang Kristen. Lak ngajar anake wong nganti didak-idak sirahe teng ngisor niku pripun? Niku pepengenanipun roh napa daging? Daging. Amargi tiyang sepune mboten ngoyot wonten ing Sang Kristus. Lajeng dos pundi putranipun badhe ngoyot? Ngerti lak iku salah inggih mboten badhe. Ora tau nang gereja. Pripun? Gerejane setahun mung ping 2 ngoten niku. Natal kalian Paskah. Iya kan. PA mboten tindak, lateng pundi biasa. Lah wonten teng Grabakan rumiyin niku wonten ingkang nyun sewu dodolan nomor. Ngepenke dodolan nomor ketimbang PA kalian gereja. Padahal ingkang berkah niku Gusti toh Bapak Ibu. Lah kok mboten ngepenke Gusti. Nah, niku Bapak Ibu. Kita sak mangke sampun mangertosi menapa pepengenan roh, pepengenanipun daging. Upahe napa, pituwase napa nggih sampun mangertosi. Lajeng sak mangke pundi pilihan kita? Bapak Ibu, Mbak Putri, Mbak Kakung, anak-anak yang masih muda-muda ini mau milih yang mana? Nuruti keinginan daging, enak gampang Bapak Ibu, nggih toh? Boten sarekoso. Ndonga, PA, maca kitab suci, ngoten niku. Gampang toh? Tapi mboten badhe ngraosaken berkah pitulunganipun Gusti. Engkang nuhoni menapa ingkang dados pepakenipun Gusti, keinginan roh ngraosaken berkah pitulunganipun Gusti. Ahli waris kerajaan surga. Lho Bapak Ibu niku mboten ben-ben lho Bapak Ibu.
Jaminan kita menika swarga. Mila kan Pak Pendeta asring kan tidak usah mencari keselamatan, nggih to? Sampun pun jamin dening Gusti Yesus, ananging gesang ingkang sampun kawilujengaken menika kedah pun jagi. Nah, itu yang susahnya, menjaga hidup yang sudah diselamatkan untuk tidak nuruti keinginanipun menungso ingkang nyeret dateng dosa. Ngerti korupsi mboten sae nggih diterjang, ngerti nyolong nggih mboten sae diterjang, nggih to? Ngerti lak nipu niki mboten sae nggih diterjang. Lak ngono aku ya ora entuk. Nah, ora entuk iki ora entuk apa? Ngoten niku. Urip prasaja ning diberkahi Gusti. Mangan tahu tempe sego uyah ning ayem tentrem. Mboten bakal sego uyah terus to Bapak Ibu. Mboten bakal putrane Gusti menika sego uyah terus. Mboten mungkin. Manuk tengawang-awang dipun rimati Gusti, napa malih kita putranipun Gusti. Menika badhe pun berkahi pun wuwuwi dening Gusti. Mila Bapak Ibu sak mangke keinginan roh dan keinginan daging. Kita milih pundi? Monggo niku kehendak bebas panjenengan. Karena memang kita diberikan kehendak bebas, monggo. Gusti sampun maringi, lah iki kaya ngene, lah iki kaya ngene, saiki terserah jenengan meh milih sing ndi. Ning siap karo pilihane. Aja ngresula karo Gusti. Nggih to? Kata-katae kandhu Gusti pripun to niki? Lah pripun panjenengan ngoten to Gusti? Lah pripun olehmu nglampahi gesang? Nah, ngoten niku Bapak Ibu. Sinangsa menika mboten gampil. Ananging mboten mokal. Kita saged terus melakukan apa yang menjadi keinginan roh, keinginan Tuhan, bukan keinginan kita manusia. Gusti berkahi. Amin. Bapak Ibu, kita lumebet wonten ing wekdal ening. Kita ndedonga. Tuhan yang Maha Kasih, kami bersyukur buat cinta kasih Tuhan mengingatkan kami anak-anak Tuhan di mana ada banyak keinginan dalam dunia ini. Kadang kami sulit untuk memilih, menetapkan pilihan, tapi kami telah belajar firman Tuhan tentang keinginan roh yang mendatangkan damai sejahtera Tuhan dan keinginan daging yang ujung-ujungnya adalah dosa dan maut. Kami rindu menjadi anak-anak Tuhan yang selalu melakukan kehendak Tuhan, keinginan roh, dan Tuhan akan menolong kami dan memberkati kami. Terima kasih Tuhan Yesus. Pada saat ini kami juga akan berdoa dan menutup kegiatan ibadah pada saat ini, akan pulang ke tempat kami masing-masing jauh dekat. Tuhan memberkati sampai di rumah, tiba dalam keadaan selamat, tidak kurang suatu apapun, dan kami siap untuk melakukan keinginan Tuhan, bersedia dipimpin roh Tuhan. Terima kasih ya Bapa. Inilah doa kami yang kami naikkan di dalam nama Tuhan kami Yesus Kristus yang telah mengajar kami doa Bapa kami. Kita ucapkan bersama-sama. Bapa kami yang ada di surga, dikuduskanlah namamu, datanglah kerajaanmu, jadilah kehendak-mu di bumi seperti di surga. Berikanlah kami pada hari ini makanan kami yang secukupnya, dan ampunilah kami akan kesalahan kami seperti kami telah mengampuni orang telah bersalah kepada kami. Dan janganlah membawa kami ke dalam pencobaan, tetapi lepaskanlah kami daripada yang jahat. Karena Engkaulah mempunyai kerajaan dan kuasa dan kemuliaan sampai selama-lamanya. Amin. Bapak Ibu, kita akan menyanyikan Kidung Pengutusan 436.
Marilah kita meneguhkan iman percaya kita bersama dengan jemaat di masa dulu, kini, dan yang akan datang, dengan mengucap syukur, dengan mengucap secara bersama-sama pengakuan iman rasuli. Aku percaya kepada Allah Bapa yang Maha Kuasa, Khalik langit dan bumi, dan kepada Yesus Kristus, anaknya yang tunggal, Tuhan kita, yang dikandung daripada Roh Kudus, lahir dari anak darah Maria, yang menderita di bawah pemerintahan Pontius Pilatus, disalibkan, mati dan dikuburkan, turun ke dalam kerajaan maut, pada hari yang ketiga bangkit pula dari antara orang mati, naik ke surga, duduk di sebelah kanan Allah Bapa yang Maha Kuasa, dan akan datang dari sana untuk menghakimi orang yang hidup dan mati. Aku percaya kepada Roh Kudus, gereja yang kudus dan am, persekutuan orang kudus, pengampunan dosa, kebangkitan daging, dan hidup yang kekal. Amin. Jemaat yang terkasih, pergilah, nyatakanlah kasih Kristus kepada dunia. Kami menyatakan kasih Kristus kepada dunia, Jadilah sahabat bagi sesama. sebab kami rindu mempersaksikan Kristus, Terpujilah Allah Bapa, Anak, dan Roh Kudus. yang tidak pernah memisahkan kami dari kasih-Nya, sekarang dan selama-lamanya. Terimalah berkat Tuhan. Semoga Allah, sumber pengharapan, memenuhi kamu dengan segala sukacita dan damai sejahtera dalam iman kamu, supaya oleh kekuatan Roh Kudus kamu berlimpah-limpah dalam pengharapan. Amin.